Kakipah e, damna mantam tah ipeuva Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tunin kipa umtah in Pathen in ahin sol in, hiche ipau kakom ka in a hin eihung vil, hung kholai lengin phat gom kom hi kahin la in, chea hin, chomcha hijongle ama toh kihoulim a, ahiloule ama lasem hin sadoh dinga kigong kahin, mi atamjon jong in het tah diu ahin, hijongle eiho channel a dinga amasapen hung hi ding jeh hin, ama jong chang kiphonna iti diham, amin ama tah in jong hin seihen lang, banjom in kihoulimna aum thei ungle um intin, chule ama lasem jong kahin sah ding ahin, amasapen in ama jong ken jong, Hepa kiti thu hin, tuni a hung phut jing le, Hepa katia kakou thu chu hin amin tah jong ipi ho jong kahe naipon na. Hijeh chun, ama in amin toh, tua hoilai um a ipi ti ham ti chu chomcha kiphonna hin nei dingin phat kape e. Kipah e Thangcha, kachapa. Pathen lungsetna kidang tah a tunia kachapa Thangcha koma Pathen eipui kati ding ahi. Ahi. Kakipah lheh jengin, insung thu a kholai leng le kahin, Thangcha jong Hepa, phat chomcha kihoulim hite tile, ama toh hung tou khom kahin. Kei hi Venlal a ana peng kahin. Venlal a peng kahin, kana hin. 1980 kum a chu Venlal kahin dalhah ahitai. Venlal boi phat a Venlal kahin dalhah. Khulang ipi tam, Sukhong tah lang jang, Pupi langa khong tah mun a khu kana chen e. Khosung jong ahi thei kit lou phat chun khong tah khosung chen jong achat vai phat na chun Saikul lang kaden lut ahitan. Saikul a tua hi kaum pet in Saikul a kachen. Kachenna momo chu Nungka kiti. Salai Kaithei langa nampa kholui mi ahin kipoh peh uva, Naga val a chu hung jamdoh ahi. Nungka a kacheng in. Kachapa lenpa chu Nungka cheng ahi. Tua hi kei hi Nungka a kona, Saikul a kona, Lamka langa hi kachapa aneopa chen a, ama koma hung khol jin kahi a. Lamka hung khol jin? Lamka hung khol jin kahi. Kachapa neopa koma tua hi kaum pet ahi. Hiche phat sunga hi kachapa Thangcha hi toh kakimuto na. Kahin sei ahi. Chuchu ahi. Lamka na umna hoilai ham? Kholmun. Kholmun khosunga kaum ahi. Tua hi. Wai ko remote chu neo khat, volume sei nai pon na. Ngai tha, tha. Kamin hi le Thanghao, Upa Thanghao ahi. Upa ordain kana chan ahi 1984 kum chu ahitai. Hiche kum a chu Upa ordain ahi bol ahi. Gospel lam a hin phat sot tah kana kimangchan Pathen thu a. Hoilang hoilang a jong Nagaland, Assam, tile Meitei la, Naga, Kol la, hiche ho ahi. Ana kimangcha kahi. Nepal le ho la kache teng le, Pastor Kaingul kamangcha uvin thusei dingin. Lasa in, keiho Gospel Melody Team chu lasan kapang uvin. Meitei la ahi, ahi teng le, Doctor Lunkim thusei in kamangcha uvin. Keiho chu lasa kana pan jiu. Hitia hi Pathen gospel langa hi kum sot tah hi ana vaitham, vaitham til a mel sin. Ana vah le, ana kimangcha kahi. Hitia hi Pathen nga kahin toh peh uvin. Tulang vang hin pension jong kahi tai. Akijou lou kahi tai. La ta themkhat kahung nop len jep dan ahi. Ale, na kum hi ijat bang hitam te tia nagel ham, ale nahet thei am? Kahet thei na chu. Tukum hi kum 2025 hi kum 80 kalhin ahitai. Kum 80 na. Kum 80 ahitan, ale, ala sem hi, iboncha hetsau, leiset pon in kiphil ha jongle ti ahin. Hiche nasem lai hi kum sang ijat ho chan hitam? Hiche Sakhong tah kachen lai na hin, hiche la kasem na hin na. Khongsai venga in sa kapan. Khongsai venga in chu, asa masapen chu kei, kaloipa le keini kahi hon chu. Kaloipa Doujang toh na. Seilen, naopa Seilen in chu kana sah hon. Koima dang jong lut lou lai. Meitei veng lah a keini chu. Phambu, pembu khat, neo khat eisumpi uva cha chu kagih hon a. In seile in chi kana sahpi hon ahi. Hiche laitah chu la hi, hiche la hi hung ahi. Pathen in hetsah. In kasah laitah ahi, hiche la hi. Leiset pon in kiphel a jong le khopi dettah chu. Vana khut a sah lou, vana khopi dettah kadei laitah Songcha Paul in aseipa hiche la, hiche khut la a hung ahi chu. Hiche chu kasem paipai a, kakum la in chunga kona. Solfa a kagol a. So, do, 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 mi, mi, re, do, do, mi, so, la, so, mi, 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 do, re. Tia solfa kagol masa a. Kagol jou phat na, acheng kit ahi. Leiset pon in kiphel a jong le, khopi dettah chu keiman vana kanei nai ti pa khu. Acheng ahung phat na hi kangaito le, kei athi ding ngap le kahi, kei kakilchoi ngap tam ta kagel. Tulanga kavet le, kei kilchoi ngap hi nante, hi behseh lou. Nampi a dinga hi, ana phachom dinga Pathen akoi dan hi. Tuni chan gei nampi chunga hiche la hi, sa ve. Pathen jong kathangvah in, asa ho jouse chunga kakipah in. Le adeh a hiche la hi, akisemna mun Sadar hi hi na. Asadoh hi Lamka, nungah gollhang hon ahin sahdoh u chu. Amaho a kona hung kithei jal ahi. Hiche kavet a hi Lamka langa khanglai ho jouse chunga jong kakipana le. Hi tun inampiu sunga Assam, Nagaland, Manipur, hoilang lang akho khong suh tabang ahitan. Hijal in jong Pathen kathangvah e ti thu kahin sei e. Hiche leiset pon in kiphel a jong le ti hi Kuki chate ahelou, um talou dingin tahsan aumin. Ken hiche chungchanga neocha khat kalunggel kasei nom khat aumin. Neiphatmopi hih un lang, pha nasah jongle, pha nasah lou jongle comment a hin seiyin. Ken kadeilou khat inam sunga labu isem uvin, labu, lathahbu tiu te na. Lathahbu a jong ijaosah uve. Ijaosah uvin ahile, tunia kadeilou khat kasei nom kati chu, asem beh hi amin jao le kati ahi na. Upa Thanghou ti khat hi anoi a hin kijih tha le. La hi Pathen in ama anpe a, chua kona chu ijao u ahin, athupi chu asa ho hilouvin, Pathen in anpehna pa chu hi ahi. Hijeh chun aphung umlouvin aga um ngai pon. Hiche aphung chu lim bol ngai a, aphung chu phung vu a, aphung chu phatea vetkol ngai ahin. Eihon aga ikiseimopi uvin, aphung idon pouvin. Hijeh chun inam sung uva hin, lathah lahel apot poi tin kasei nom in ahi. Ijeh inem itile aphung ho chu iphung vu lou jeh uvin, aga tamtah anpeh doh thei lou ahi. Hiche hi lungnopmona neocha khat kanei in, lathahbu hoa, amchan nan chu, Upa Thanghou in asem, leiset pon in kiphel a jong le ti chu min hilong puma asah ahi chu la. Ahile tunia hi ken jong kahet lou chu Upa Thanghou sem ahi chu. Ala vang chu kahetna chu kahung pen, kho kahin hetna pat a kahet ta chu. Hijongle amin kana het lou chu aboi khat chu. Hichu chu hithei lou chu. Ajeh a chu, kalungnopmona kati pa chu chu ahi. Ahithei ding ahile, laphutu, lasemtu hi, phatah in, hetpeh ute kati ahi na. Chule, lasa ding hon jong ahithei ding ahile, tua bang chu tekah a, ken la kasah ding ahile, Upa Thanghou in asem, leiset pon in kiphel a jong le ti chu, Pathen vahchoina ding le Pathen loupina dingin, hin sadoh inge ti beh chu lasa hon jong sei u hen lang. Na, hitiang chu lasa hon lang hile, aban bana chu min jong ama ahin het ding. Chule ama dinga jong chu, Pathen in anpeh lou khat jong um a, ama jong thanom thei ding chu la. Tua hi sei dinga chu akigu ta banga. Asem jong kihelou, iti phat na ipi ti ham jong kihelou a, hi chop lop chop pha a la isah tau chu. Hia chu ken kasei nom chu, asempa chu hetpeh u hitin. Ipi ti ana sem ham ti ho jong chu, amaho jong hin platform hoa, aseina ding mun jong nei u hen lang. Ajeh chu la kiti hi, mantam ahi jeh a Pathen in, leiset a ibol thil ho hi ibol talou diu, vangam a vang chu la pha le. Hijeh hin ahithei ding ahile, amaho chun, lasem ho chun kon jong chun ngaisah ponte na. Ahijongle ken kasei nom chu, alasempa vang hi, lasa ding hon jong tahlang u hitin chule, ala chu lathahbu a ihet lut uva jongle, lasem ho jong tahlang ute ti hi. Abana ga tamtah ineh theina diuva, hiche aphung chu khohsah ute ti pa hi. Neocha khat kalung a kana gel khat kasei. Ipi ti nagel am hepa chu? Pa chu, Thangcha. Adeh deh a la hi ta. La hin thu jong ma, la jong ma. Thu sanga la hin platform ahao chu. La hin platform ahao hin tin. La sa thim ho chu gamtin in akou, gamtin in ahe. La sa sa no ti la. Hia la hin platform ahao hin. Hia sa, la sa ho hin het diu a, thupi pen tah a kagel, kadei khat jong um ahi chu. Hiche la hi, tua Thangchan ahin sei banga chu, akisahna mun hoilai a hung pon ham, ti jong het tha ngai a. Chule, akisah dan hi, loi khat in, Lamka langa hon asah dan, jat chom jep, Sadar Hill langa hon asah dan, jat chom jep. Hijong hi kho kasa ta hi ti. Acheng adih a, akai dan chu, ahi, matdoh thei phot ahile chun apha tai, Pathen vahchoi in. Kidang tah a kahe khat chu Pathen in. Hiche la ho, Thangchan la sem hen lang, kei la sem hen lang, koi la sem jongle. Hitabang Pathen amanchah ho hi phatecha. Ahina bang tah amanchah le, hiche Pathen in amanchah le. Ajeh chu la kiti hi Pathen in angainom jong ahin. David lengpan, Saul lengpa, lhagao gilou in amat teng le. Vahchoi la sahpi lhagao gilou hon adalhah tabang ahi. Hitabang ahi, manchah ngai ahi la kiti hi. Van khopi theng sun ilhun teng jongle, achaina chu la hi hung hi ding ahi. Kelngoi nou, jol a thah ngei kiti ho jong chu, vana isah peh kit nalai ding. La hi athupi mama hi ahi ti ho jong. He tha diuva kahin dei e, sopite ho. Ale, leiset pon kiphil jongle, la kalval a nasem um am, la dang? Kati la vang chu 300 lang hita. Ahivang khat cha hi labu a kipe lut lou lai, ajeh chu amun hi katahsan lou. Alolhin ding hi katahsan thei lou chu, la sa ho jong. La hijat kakoma ladoh atahsa toh, ahivanga record thei dinga bol lou na. Khumlut thei dinga la sa aum lou. La hi kala sem ho hi 100, 200, 100 lang hi asah doh u ta chu. Ahivanga hi vannoi vet dinga, midang ho vet dinga hi koima asah doh um lou chu. Ahung kilah uva, asah uva. Toh nopna nei u ham, ipi ham khat a bol u ham, hoilang a lhut jiu tam kihe talou. Pathen vahchoina la ngei tah tah kisem mai chu jong. Tuchan geiya sahdoh lou. Hiche ho hi ahi phat na hi. La hi koima jong ahung thum lou phat na hi. Koi jong kape behseh lou ta. La 300 tabang abang kakoma um ahi. Kei sem mong mong. Midang sem la lou a kei sem mong mong kakhol ahi. 280, 90. Kasut, kakhut tah a kasut khu 280, 90 hi atan. Ahivang chesa, chikhel lampi a tua jong la thah kasem, chu ahi record um lou lai, kasut lou lai. Jubilee la, houbung ho dinga Jubilee la kasem pi jong atam atam tai. Hijong hi labu a kakhum lou lai, chu jong sut lou lai. Hichu hi, puma hi 300 beh chu lhung ta, lhing tan ti vang kati. Hichu hi Pathen in eina pui ahin. Hiti ho hi kangaito jeh a Pathen in. Tu phat lai sunga, tu khang sunga ding vang Pathen eimangcha thou e, Pathen eipanpi thou e ti chu kamun. Ahinla la hi, dei bang tan akisa doh thei pon. Lasa koima hat pon. Tulai khangthah nunga artist ho nunga gol nunga lasa hi, mi ana hi la. Khalah tabang ngensen a, Pathen vahchoina. Pathen a dinga, gamthah kehna ding jong um thei behseh lou, ngainom tho ding ngensen a lasa hi na tam uve. Hiche hilou ding ahi chate tute ho. Pathen ding joh a, Pathen lenggam keh be ding joh a lasa ngai ahi. Mi ngainom ding seh seh asah lou ding. Ti hung kasei be nom ahi. Aphai, aman, eitilkhou nau, ija cheh uvin. Limlom a sah ding hilouvin, atahbeh a chu Pathen lenggam keh nitna dinga isah diu ahi ti ahin. Chule kei a kona chu ahithei ding ahile, la hi asem ho, aphung chu phung vuh u hitin, aga hoi imu jing theina diuvin, amaho min jong chu labu ho beh a hung chung le dei um ahin, eihon asem ho ithai mil uvin, asa ho bouseh chu idom tauvin. Hiti chu ahi ahile, la thah hung pot lou ding ahi. Hichun chingthei u hite ti chu kalunggel kasei ahin. Nanghon noi langa nalunggel hin sei tauvin lang comment a, tuhin ana sem, Pathen in mihem tamtah ahoupi a, mi tamtah in kikhelna anei, leiset pon in kiphil a jongle ti ahi. Adeh in Pathen thu hi tahlal te henga kipana thupha seiphong ding tia Jesu Christan asei bangin, tahlel genthei eiho dingin, leiset pon hin kiphil a jongle, khopi dettah vana kanei nai tia ikilhep mai le, gentheina ho jong akithoh jouvin, mi tamtah dinga phachom dinga Pathen in ipao ana mancha, Pu Thanghou Khongsai na, ama jalin Pathen ithangvah uvin chule, ama la sem leiset pon in kiphil a jongle ti ahi, chuin sang kating, ichai gujang a, khangdong te hon la pol in asauvin, ngainom aupa ma jengin, hiche thenso ni jong chun kana kimuto lhonin, hiche phat lai vang chun kei kamit ana lhasamin, ken ama jong kana muchen pon, tua hi kamuchen ahin, hiche phat na chu kanaovin eikai le a, khomuchen lou chu kana hi ahi, tuhin kamuchen tan, kakipah in, Pathen in la apeh ho jong sahdoh a aum a chule, la ngai tahtah ahin peh a, ama jal a jong lhagao mangthai ding, ala sem hoa kona, tampi mat a um theina dingin, taonan jong kaum u hitin, anoi langa, description a hin, ama la note kapeh in, nangho jousen hin ve un lang, la hi asa thei chan in jong hin sakhom un lang, keiman, oging in hin san tin, koma tou hi kanu ahin, asah thei dan dan hin sa hon intin, asah thei hon lou jongle hin ngai mi hon intin, isei bangin, ama sei bangin, atuin vang chu, kei jong kasei jin, Zion khopi jong khomin, akai nop dan dan kikai hen, ahal pou ahile, aphai na. Halna neitah a kisapa chu kadei jo in, kahin sah khel jongle ngaidam intin, ama sem banga, isah doh louna um jongle ngaidam untin, keiman kana jah dol in, hin sa in kating na. Leiset pon in ipe a jongle, khopi hoitah chu keiman kanei na. Pakai in asem Zion chate lenna, hichu katonsot in. Zion chate jalenna ding ni chu anai ta. Ajaona dem o sopi, kei sang le chun tonsot khat ihon nom lou ding. Hinkho dam lai Pakai a ding hiuvin. Lei lungngaina, puimang kipah e, hung kei a nei vetpi jin chunga kipa thu kasei in, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh intin, keiman ibonchauva thalheng in, Upa Thanghao Khongsai chibai kahin bol in, nabonchauva ikimuto kit kah lai seuvin, suntin chibai le jantin, mangpha. Bai nge nai pa.